Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 15 tarík Julai 2020, yáni ki 7 mac. Añí Nur Hawal, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Biyaramor hotá, Amerikar Kaliforniyat noiya goríyore dabol tripol óiye bóle biyaram abbar. Malaysiar mazé midiya ókkol hoijja diyé dé, midiyar uore moddima ódde tállai Rohingya no nelon, Rohingya no bazon behétor beci. Bañteng gañtot zibá niki Muhammad Sadek Imam Hussein Hóssofarar mazé. Tóile Rasidongor Cílhali, toi arekkán óilde Kudeng Kok hoódde, iínor fara iínor mazé noiya goríyore abbar hámla. 13 taríkka. Aró bútore beci giya ókkol asé. Hawai kompanir hotá yó asé, ziín añárattu túra bohút koum zettót añára yó duniyait así, túra bohút lager hé hísabor uore zeddúr foijjonto loi zai fari eri. Kaliforniyar mazé noiya goríyore biyaram, tassár mazé nessa thúk gorí aiccé, mani ki dabol tripol óiyore dui háttar mazé abar hédun dahá giyé. Ze biyaram duniyair mazé Allar mazé dabai no de, dabai bana, hoddin bade híba loiyore ar ham no. Beci dece beci dóilla dabai banaiye. Kiyottí bana long elasi háiyore gom ói giyói de asé, ar kiyottí fol hái gom ói giyói de asé, ar kiye kesa jinis hoto dóilla há, thaiyón, baiyón, maiyón, zeto dóilla asé eri. Zattú ziyán zetókkonot faiyé bout maincótti feçor mazé kensar ói de udda, biyaram noiya biyaram ar dóilla ói giyói. E biyaramor dhore háite háite ar dóilla biyaram ói giyói. Tóile cis ibár mazé noiya goríyore Amerika tó dabai nelaiyé, ossa monga sorkari bafe, lekin noiya goríyore biyaram hódode dabol óiye, mogor e dabai mozbuti, Amerikar dabaittú baró aró mozbuti dabai nelaiyé de Raciyaye. Raciyaye mozbuti dabai nelailé ki óibo? Gundar átor mazé hókumot foóñse goi. Gundar átor mazé hókumot foóñse goi. Toi dec dhoóñr ham goróya beci, ham óiya beci, demak goróya beci, dabai banoiya beci. Honókkantu nelaiyé deri, Allaye sailé yíanoré yó kensel gorí fare, Allar mazé honókkan ki nái. Toi Raciyar mazé nelaiyé diba, beggúnottu aró ek lombor enkor. Lekin duniyair mazé einla ekkán fúinno niya, 81 de 82r kanun ziba, iín beci hótara. Uánte dabair hotá. Raciyar mazé uggúa noiya ek háfta foijjonto hortal soledde eçé, kissú kissú zagat guñça decót 81r kanun, 82r kanun zibá baindé, 2030 foijjonto ehón ze hókumot gorér, ítar hókumot táibolla bóliyoré kanun híbaré banai giyé en hoódde. 80 edde 81 82 kanun iín añárar héçe bana héçe hóraf de no, duniya agagura hóraf de cis íba. 2030 foijjonto íte ezzonor hátot táiyoré hókumot gorí fare de, pawar salai fare de, héndilla goríyoré banaiyé en hoódde. Híballa bóliyoré beci ki soler de, guñça decór mazé tobahi soler. 81r kanun, 82r kanun. Dusára Malaysiar mazé midiyar uore beci obosta soler. Midiyar uore beci obosta soler. Tóile guñça decór mazé ek biyaramor zoriya manúic neli gili no farer, hás gorí añárar gún ebbó neli no farer, hásilot gom étalla ari. Añárar hásilot gom. Toi becar hom gom de éçe oinno kiyé goríyoré añáráre, ham cókole ziín asé iíne bazá diyoré zagói diwa. Oinno kiyé goríyoré yó, nuksan goríyoré yó, ebe bekkúa. Duniya yíanot añára zeçé zeçé, ze decót ze decót táki, e dec ín bekkúnor mazé añárar ham cókole ziín asé, híine añáráre hammán gorí diyoré zagói. Añára ficóttu zaiyóre gujjar mazé dóra fori zaigói. Uitará hái zagói, gujjagán añárar átot fori zagói. Dóra foillé mottor Bormar maincé gorér enkó. Toi étalla hásilot gom. Midiyar uore zettór mazé mamala beci hótarnak soler. Maramari, dóradóri, midiya loiyóre zettór beci soler, sorkari bafe. Onora zará niki Malaysiat bosobas goródde manúic ókkol asó, nela gola goitté saiyóre goillé goibó, ziyánor mazé guñça fásile bazi, fásile suroinna, suroinna de tuoinna no táibo. Tóile Rasidongor Cílhali hoódde zaga ziyán, Kúdhenkók hoódde yían, e Cílhali edde Kúdhenkók mazé goto 13 tarikká net nai de étalla hóbor di no fare enkor. Toi korib Cílhalir mazé 700 foijjonto manúic. Toi giyar mazé de asé Kúdhenkókor mazé 400 foijjonto. Kissú aikkáp zargói. Ar kessú de asé ikká Busidongor uzu aizar goi en hoódde eriya. Raite óile farar fúañr mazé zai, noóile honó ek kasat zaiyóre manúic ín luwai táa foré, zeéne luwai táki fare. Kiyólla militariye beca beci e bagi loiyóre, e bagi loi, militari loiyóre maramari sole. Musolman ziyót asé, ziyót asé yó. Musolman ziyót asé yó. Toi maramari zettót sole, añárar koumottí yián húciyar rakón sa, basi táibolla. Ar ebbe basi no faródde óile, jonnotot zai fare de rasta yián loiyóre moribólla. Ebbe basi no faródde óile, jonnotot zai fare de rasta yián loiyóre moribólla. Zeéñte tuñí kissú de asé, kissú ekkán tuñí, kissú ekkán gorí faro. Ebbere eri diya no. Óileyó mari felaibó, no óileyó mari felaibó. Marar mazé honó tuáñre dunúwaye maribó de. Éilla dunúwaye, duní koume maijjé de, éilla sábutore só. Edá hotte Cílhalittí héçe Mog bagi loiyóre, militari bagi loi maramari diyóre, mazótti luwai táa foredde Kúdhenkók edde Cílhalir mazé. Óre só Hossofara hoódde Mamra elakar mazé. Murátte acanotor mazé manúic fañs zon neeli. Muk baindá, Mog. Kiyá? Elaka yían mazé murá ítarar ficottí murá zibá fori giyói. Mamrar baá saidottí murá zibá foijjé. Mamrar elakar, Mamrar elaka. Baá said loiyóre murá zibá foijjé. Murá ibá Fattirkillar intú ebbere egulte aiyóre de asé Feluwa Teluwa faraiyóre India faraiyói. Sina faraiyói. Zibá Mamra loiyóre, Mamrar baá said loiyóre zibá de asé murá aiccé. Tóile éçe Mog bagir bansal ói giyói. Beci issá pelin loi mare de, hoçé híin elaka híinot, Mamra elakar zeçé Mog bagir bansalot. Kiyá éçe Mog asé, Murung asé, bagi asé. Hás goríyoré Mamrar mazé beci. Mamrar mazé beci. Tóile kiyá elaka yían murá loi beci fori giyói. Ar Fattirkillar cóor ziyán asé, yíano murá loiyóre fori giyói. Muúnti murá foijjé, fijotti murá foijjé, dahotti murá foijjé, dahotti murá foijjé, sáre dahotti murá foijjé. Fazile fazile ek eza murá. Murár mazé cóor gán foijjé. Tóile héçe yó ek eza Mog bagir bansal. Mog bagir bansal no accíl de ottót udda musolmane holla tulíyoré solafira goitté musolmanolla muckil óito. Hé sulat udda. Ze honó ekkán sorkari ham loiyóre baijjó, musolman nise. Ze honó ekkán sorkari ham loiyóre baijjó, musolman nise. Ar eéne yó tuñí gom, gom gari, gom hoóre soóre, héinla goríyoré tuñí ekkána goríyoré, mane jelli gorí, lettho goríyoré, beraiyóre aái no faribá. Híyan yó endilla hálot buro ói zaibói. Tóile éçe ki, héçe yó Mog bagi neeli muráttu. Kiyá Hossofara hoódde yíanor Faimmorong, Hossofara, Lombóccor en hoódde, híyanor fosínda hottú, híinor fosínda hottú, ekkán nafor doijja fán doijja. Hísab gorí sailé, nafor doijja dhoóñr honnánti héttor. Nafor doijja ziyántu bicí dhoóñr héttor. Ekkán doijja. Cítot mazé, cítot mazé óile zaga dahá no za, ekúltu okúle dahá no za. Gorom hal óileyo dahá za de, bicí duré dahá za, bicí cóñço dahá za. Manúic dahá no za, zaga dahá za deri. Halote héndilla duré ekkán doijja. Tóile doijjar hañsar mazé fara, fara baade zobin, zobin baade mura, muraye mura. E muraye mura. Tóile híntu neeliye aicanotor mazé manúic de asé, Muhammad Sadekore Imam Husen neeliyóre, giya noni Muhammad Sadek Imam Hosen zibá hoóra, ibáre de asé mariyóre, bossá boriyóre hálot fei diyé en hoódde eriya. Ruáingaré bana Bormáye maredde no, sóbsete bicí maredde Moge. Hone? Moge maredde. Kessúdin age yó deikkó, aró, héndilla Fattirkillar, Fundurkulor mazé, ziyán Pongdu buli hoó, Fundurkul fara, ei híyanor mazé network dóitto giyé dé eçé duizon. Network ziyót dóre híyot mazé zaiyóre beggúne adda degóba kiyólla, network olla buliyóre zade iri kissú hóbor battiri saibó. Híyot giyé dé eçé uggúa 18 bosóijja fua. Duizon giyé, ezzonoré de asé, dunízonoré loraiyé. Ezzon dáiyoré aigiyói, zibá Duguni sábor nati. Lorar mazé ezzon dáiyoré aigiyói, ar ezzonoré loigiyói. Itará zaiyóre kúb tuai tai saiyé nái. Beinná saádde dui tin kuñça dán kuñça duwá tunnó baade zaiyóre saádde mora. Uñti foijjá. Toh baki raká bana honó Moge maredde, ba Bormáye maredde héen no, Moge yó bicí marer. Añárattú dunúwattú forhez goríbar thaim. Étalla hoóidde ki, quote and quote, ar Cílhali, Musolman miyaiya toh Mogó asé, Musolmanó asé, zeçé zeçé asé eriya. Mogóttu yó basi táikko, Musolmanottú, Rohingya Musolman hodún Mogór segal óiye diya, tabbe nabbe tombe, ítarattú yó basi táikko, Bormattú yó basi táikko. Allaye basaibó de. Allaye basaibó de. Fozoror nomaz fori, ya Allah, tui añáre jahilottú basais. Bas, yián mago. Ya Allah, fozoror nomaz fori, fottí nomazor mazé maiba de, ya Allah. Zeçé táiba táko, tuñí zeddúrot táiba táko, ya Allah, tui more jahilottú basa. Imanor sáñte moot goris. Ya Allah, tui more jahilottú basa, imanor sáñte moot goris. Koumiyotor burai hodún asé diya, koumi ham gorir buli hoi hoi hodún burai gorédde asé. Hás gorí biyaram ibattú basi táikko. Háram ebbar gólaiyo né feçot, ar zindigir mazé hálal góilte muckil óibo, lekin háram kuñt kuñt góliboi. Íte tuaibó de hárami hámin hoçé asé, háram hoçé asé. Háram háiye de íte. Háramin hái fuain biyaiyé híte yó endilla óibo. Fuain yó endilla óibo. Hárami óibo de. Híte yó uitar dóil muúnti zaiyóre tíaibo goi. Añáro abse engum accíl, attuar engum accíl, ugath accíl. Híte yó endilla óibo de. Kuñiror só kuñir, cúoror só cúor noóile, íte ar cúoror só óibo né. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.